Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 30. Dai num jan htan let, Madu e, shagu npu na gwi ni pyi, ma ni a shat ngam adaw ahkyep ni hpe e hta sha lu ma ai, ngu wu ai. Shaloi Yesu dai num hpe, Nang ndai zawn nga ai majaw, wa nu, nat gaw na a shayi sha kaw na pru mat wa sai, ngu bai tsun ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai bat na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, nat kap ai numsha ma a kanu a kamsham myit hpe anhte na lu ga ai. Ndai ja chyum mungga hta nat kap ai ma a kanu gaw, tara maigan masha rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw na Satan hpe e tang ai wa re hpe shi chye ai, kamsham ai. Shi a kasha hpe teng sha shamai ya lu ai re hpe mung kamsham nga ai. Dai majaw, Madu Yesu nga ai shara de, dai num jan du hkra sa ai. Shi a lagaw nhpang e hput di nna, kasha kaw na nat shaden kau ya na lam, Yesu kaw hpyi nem ai. Shigam dat nga ai nu wa hpunau ni, anhte yawng ndai tara maigan masha ram sha pyi, kamsham myit nga nga ai kun, myit yu ga. Shing rai shigam dat nu wa ni, anhte ni tinang a kamsham ai myit hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai nga tsun ai gaw loi la nga timung, tatu hta e gaw yak la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang shi ra sharawng ai gaw, n-gup aga sha n rai, myit masin hkungga nan ra sharawng nga ai. Ndai tara maigan masha, nat kap ai ma a kanu a kamsham myit gaw, yu mau na zawn rai nga ai. Madu Yesu shi a kamsham ai myit hte maren, Wa nu, nat gaw na a shayi sha kaw na pru mat sai, shing ngu tsun dat ai hte, dai num nta de du wa jang, kasha mai sai taw nga ai hpe mu wu ai. Dai zawn, kaba la ai kamsham myit nga hkra, anhte nang ngai yawng shakut hkawm sa nga ga law.